Fáilte is féidir a cháir de gael an sa Grína Dúnta I gCo.na in na hIarmhí. Ceann amháin de ráchluithe de cluichí leithcheannis Sóisir Peile na hÉireann AIB a tosnúis I gceann díreach 5 Naomh tús le bliain nua dóinge ach gan áras beagnach deire take leis an commórtas seo agus dhá ar namach ósar góir a mó ar a barc Tráchtaire na gCo.na in na hIarmhí park a dasgador cúpla Peile ní láid an freib mar dhearach me hena a bhainisteoir ach lá áling an sa an rian a tainmh agus gan pain gaithe. An dhá ar na mó Tráchtaire in a tosnú le Naomh Pádraig Ármhach an Cavan ráin na cotíonachta Tráchtaire raimí tríd ar an Tráchtaire cían ó háiristigh sa cúl feith bra mór ábalta ha mar ráidh cíise bheith sin níos déanaí. Díreann magír agus sémas ó muiris istigh I lár buid. De fós héimis be mit leir bhd níos mú faoi sin níos déanaí. Díreach sé láhain gCo.na na gaiibh eisina gimmerte lár parca. Finbar mac aine an sanna críochtnúach an lína a lán chúl. Charlie Madden Stifá ó Siordáin agus Ciarán Stanley a críochtnú amach a séisir brá láidir an son de Naomh Pádraig Tráchtaire. Stig a lár parca, well, cíisih na bhirt seo chumá Ciarán mac Pádraig captéin na fórn agus beidir an fearras láidir imróir chunta an Cavan an bhíonn se chatte dimmer se gacha le cléthe I gimmert taobhann sa le Tristan Noach Hoffman. Stig an son chun tosig Fearóg Tomás Partington le Barrow Donnelly agus Sean Craobh agus stig chun tosig Bert a bhí gartathe sa bhliain I bhar a cóide chunló Siordáin a bheith an bhá Tráchtaire agus cuimhéin mac búséir chumá agus Pádraig ó muiris I bhar a 3 dé imróir chunta eile da Arvach stig an son Tráchtaire. Fuin Baile an Mhuilinn an son ó Kildare Tráchtaire an dignam I bhar héan Jamie Cross agus cían ó bócha le captéin na fórne ag 3 Seán na marchú críochtnúach an lína sin. Aaron Jacob cárta deireg bainte ó Aaron Jacob a bhórse ag léthe canis lein dír cúpla seachtain ó hin anis sesin na gimmert bhuichas de dia agus cólín ó sé bheith lárnach Tráchtaire dómh siúd le sé ódálaigh ag gibhir seacht. Stig lár parca Cuimhín ó Bryn agus Crothóir ó Siorán Bert mór láidir an sin stig agus scórálaí brábalta chumá I Grothóir ó Siorán. Carl Shachlin, Hugh Hamilton agus Ben O'Creen stig ó Degadóiag agus stig chun tosig Tráchtaire na fearmhór cúil a gluthe canis lein míohin Deagláin McConaughey le Rónán ó sé agus rá cholín an láchéan na puite ag Pádraig ó Donachú stig iver a 5 déag. Das nó mi dis gan a díra cháú ma de stocha beidir nach chun mór an aithne ar an dá an seo ar a chéide ach mar a bhí mar ráin na cotíonachta Tráchtaire in jobh gan áras Naomh Pádraig Ármhach an Cavan. Baile an Mhuilinn bhd níos lú híos in san ráha sin ach camerará há féidir ábalta chumá níléon lead há gimmert idir chunta do Baile an Mhuilinn a Tráchtaire a fér bra cumasacha chumá in meas sin Cuimhín ó Bryn I bhar a 8 agus stig chun tosig Deagláin McConaughey agus Pádraig ó Donachú. I bhd níos ládra dheartha an son ar fápéir tacht ó Arva Tráchtaire in jobh Bert a gimmert le fuireann chunta an Cavan Ciarán mac Pádraig gan áras thos sé gach idir cléthe de Cavan in fethe 3 gan áras fuireann há in Rang a hÉireann a bhí in Rang a hÉireann in fethe 3 agus léach iomlán in ag molach dómh ag léthe canis ola thneis mí na saona na bliana seo caite. Chomáile sin tá fér dain séireach chun tosig Cuimhín mac búséir anach ein séireach agus imróir an chunta eile a ha gimmert le Cavan a Pádraig ó muiris stig ag 3 déag. Garta de farmhór fethe 3 éras inis garta sa cléthe ceathrú canis a bhóidir in ag lán den gan áras nó dennig dearú sa chomórta seo go dagan fórnacha ón bhreatan isteach chumá agus bhíon cléthe sin in ag maint sin Cavan. Stop midnis péisceile den árán náisiúnta.
A great teoirech Tráchtaire Lord Parkinson, Sean Lonergan Tráchtaire a bheith sa gorum agus bán ha fuireann chunta an Cavan agus ne Pádraig Ármhach sa glas agus Pádraig an son ha Baile an Mhuilinn Tráchtaire ó Kildare. Come go méid an Ármhach a gimmert ó hÉireann lámh deise, hÉireann lámh clé, isteach sa rian an son ha tanmhisteach san scáileán an son agus ó chlé díis fuireann Kildare. Lauert an de banistóri ribh chléthe, ní raibh mór an ráite faoi athracha ach cíam go bhfuil athrú nó ró istigh cumada me súil sin agus deir mé dibh mar a chin muid é ach dochar éonú deis cin denis sa rion sin ach péisceire ha míid régan sa chluthe leithcheannis olbhúr an chluthe is mú riamh is tócha in saoil an dá chlub seo agus tús leis an gomórta seo díorchan fethe an creadún an ácréid a seilh na íróide fuite meg a tús ag fuireann Kildare. Brote sosa cut sin countess na hastracha an son Ben Houston da Baile an Mhuilinn spás fuitig ben ní ró all in choristeach again réan choristeach an son hosa hóri Baile an Mhuilinn piocha ag Carol Seachlin ras an son is gotí sé ó dálaigh sé de seb ní roide ha sé sleann an sin mar chéansib sé a ríist chu trasna ní mór an spás fuite anna leann an na studs a tastáil Tráchtaire in jobh na marcad an líród an son tócha ag róin an sé agus lena míid áring a tatanis chun ceann Arva tá bara ó donile. Bara brá socar ar an líróid. Fhéiceáil Dare a brú sír. Líróid an is agus sunk fuite ná céannig Seán Craobh. Seán de spás, annachid spás fuite ag Seán agus an chiad deis fuite ag féir an Cavan Ármhach le pointe bháin. Bhí deis híos ag déhheile ag Baile an Mhuilinn ach mar chin sin son há séisir sin an láidir ag Ármhach Tráchtaire be sé dochar a bóchan ar díoch trí cúil scóráilt ortha sa Craobh san iomlán sin i gábháin chomás sin anna láidir deoch cic amach an son agus fear Arva pódó casadil le seirbh pól countess na athrú sin do Ármhach Tráchtaire. Big Baile an Mhuilinn ag ír scóráil tróir a teach amach an son ag fear Baile an Mhuilinn fuite faoi dheartha ag Seachlin. Seachlin i begáin spás. Tenta go maith get Callís genta an son tá Callís genta ar ag an dráite ag fear Dablín an sos a raimíad ar an son tenta go maith an banistóir scuide le seirbh Carol Seachlin an son. Tena go maith stig. Se anna leabhann an son mar chin se bhístig i lár buil Tráchtaire na chuirg na cníadcha sin isteach ar na leasach ní na fácró chuna caithe mé rá ha job úntach genta ag na Dúntan sa gúnta na hIarmhí Tráchtaire tá ná plóda trasnúing agus faoin Ármán ha fós dína fós a teachtasteach annacha dína na slóite teachtasteach go fód begáín déanach cool báire Baile an Mhuilinn Alan Dignam an soile sin chiad deis. Breor de Galan agus crying capam scór úntach an son ó chúlbáire Baile an Mhuilinn Alan Dignam is an ciad scór an cúlbáire a mar ráile tá cían ó Harris a chúil eile brabaltaí a chuir an trasnáin ón 15 chomá nadidir meisiid an domíocht le chéad Tráchtaire nach an chiad scór fuite ag Alan Dignam ó chic séir. Bra an son ó cían ó Harris mar chéan se bra láidir agus isteach in lámha Tomás Partington son Tomás creidí ná creid díorchampel Néimlíon deag díis nó 8 deag díis an stólam fear óg fuitin sonnig Pádraig muiris chuiristeach agus spás fuitin is ag fear Ármhach há annach chud spás fuite gan ní léanana teachtaí ró há sunk beidir fuite sa chráma gan níd an réiteóra lena míad a raig há mainte Ármhach crosta faoi sin chnic me hen sunk ach lena míad a raig a sé fuite inis ag an fear a tris begáí de máistí anmh hena féin Carol Seachlin begortha smachtach máidir Carol níos fearan na sin ní ró chuiristeach sa chóine ach a ríist sleann an son agus rón an sé titim sa fléid tris titim níos fáisrí han na studs a testáil búta sin nua go géir faoin drá seo ag go bhar mór istig. Amach tapig an son iréin, bharcáil a Tráchtaire an Dablín an son iréin. Bharcáil a Tráchtaire Ciarán Stanley, dentamach a Ciarán, búirte sos go dtí Pádraig muiris, Pádraig anna chain séirech le seile bheige, nadidir bhaid sé ríiste. Ní óig, cosint má genta, well, ní cosint má genta ha Callís genta, lámh thar góling agus count tapig a Tráchtaire seach ó Ciarán mac brádig ach tu go míidir eis, bregáin ró hapig ní hóg sean spot a carte. Tu go maith ag Seán Lonergan, Seán it in the job má. Go dtí seo, a sé luach fós. Pointe bháin idir an dair an cóig nómad imethe ar an glóga gom héin an Tráchtaire agus deis inis den Ármhach iad héin a chur pointach an tosig.
Cúpla céim bresin son a tóca Tristan Noah Kaufman. Tristan the score alling and son on Vermore. Tristan Marodas. Fisha gimmert mar imróir idirnáisiúnta soccer faoi is. Credin ar ná cred so tá inile go bhar péis gede. Agus tá sé lán obaltí de chur haran trasnán chumáile isteach san angach. Tent go maithe ge ráfointin is in ag pointúáin. Kick amach ma títam isteach go dtí ibre hocht. Cuihín ó Bryn, briste sios a cuihín agus sellh fuite cuihín ríist. Író chur isteach. Í sunk droch sunk gent ar dénach an son. Son go me se oké. Ach tógamid ón spotte in ar hit níró down. Droch sunk nadidir ninnig an réitúir éan the fisha. And on verte oké. Don't go on son ag cuihín ó Bryn. Briste sios go maithe sellh fuite ge ríist agus an kick séir fuite ge. We're leaning in a couple of made brescia chur sin Craobh sin gomór don dara hands the Alan Dignam pointe elle a score all Tráchtaire wen bhar gasta ein chulbar a pointe bháin á a gléach bhar sin dara cheann á sa bhar sena hástal sé an ceann se ísisiil agus den taobh clé agus níl fearr Baile Mhuilinn sin an fear a hosnig déanach Ben Hughes an ábalta sellh áil sin so ceann chutha ar fórí le an cúlbar ní bheith sé ó hástal sin cían ó hÉireann is ábalta gear ábalta fada ní leach 3 cúl scóráilta ar a bhar seo im bliana Christeach a ge go dascadí Noah Kaufman a ríis níos mar bhí mar rátha in le go bhar seo agus cétha teachta leis ach Dylan McGear Sellh fuitinis ag cuihín mac búséir. Cuihín le spás, cuihín le scór áling an sam as féit le seo díreach ar an spotta dómh ag cuihín mac búséir 3 fointinis ag Ármhach náirt spás fuitige is stig. Nadidir meid dar nó sé ró hástal sin. Sin banisteoir Baile Mhuilinn Tráchtaire na niuh. Ní sé róch an na fuil áthir mar bhí mar rá. An tairg go léir Tráchtaire na niuh a dul ar an Ármhach. Ní rud braun son na Alan Dignam chur Sóisir ríist agus sellh a ríist fuite ag Baile an Mhuilinn Crothóir ó Siarán an son chur a trasna go dtí Carl Seachtain ní léon den na pica sós Carl fi láthair sé déanna go má fear óg Chrólín ó sé inis an chiadúir ar níród chur a trasna go dtí Aaron Jacob a cailte ag Aaron fuitinis ag Tomás Partington Tomás an fear óg a tacht an ceang chur isteach ag go dtí cuihín mac búséir cuihín Chur Trasan Sunday Craobh. Craobh le pointúáin hena féin. Ní féidir spás a hart an bharseach tá náirt spás fuite is stig ach dent go má an son ag an cosantóir faoiheire agus can áras chalís gent ar siúd tugadh siad grás tapig tríd an cúlbáire. Nis seans ag Baile Mhuilinn ó éigean de chrothún sa. Bráil óg fós. Déagláin mo ceanna. Déagláin I bhad siarach. Déagláin brádain siarach agus lánsásta teach siar. Scapa siad tras na chuain gensa. Tá go dtí déagláin a ríist. Déagláin mo ceanna agus seanna mar a chuamach ar déobh chamá má sé testáil. No, fuite Rónán ó sé, has siad a gcéir anna chud a ebrú tríd Rónán Tráchtaire nach Rónán a sleabhain is na búta sí sin. Agus a sleabhain ó hús an chluithe. Chalís Tucha an son Uig faoiheire agus raibh go deas tapig in is trí Cian O'Hara. Ciarán Stanley. An a chlisteó Ciarán an son fuite ag Tristan ríist. Tristan ní ró deas isteach an tosaíach ní sé brábalta. Tá sé dochar casa ar an dálamh sin. Droch éair. Cólín ó sé ríist. Trasna din cúlbáire Alan Dignam. Go má fearlár Parca cuihín ó Bryn. Cuihín na teachlan ceang. Ní mór an boga istig rá ten sé go dtíon taobh. Bhfuil tar siasa, dent go má an son chur a thar an taobh líon an adidir go chalíiseach. Go chalíiseach, ja. Chalís dent an son ag Stefán ó Siardáin. Tu go míid siar an sádí sé ó dálaigh. Sé an trasna go dtí déagláin McCeanna. Déagláin. Ag iar smacht a chamád is an líróid agus séadamh chamád agus
cuasaí a hocrú an son de hÉireann Mhuilinn Mhuilinn Tráchtaire Ármhach be sé danach an séireach main siad seirbh a dul chun ceinn. Dente ríis ag déile me ceanna. Troch íirecht an uair se Arva is gur a brise tapig sin go dhéana siad Ciarán mac Pádraig an son be Ciarán anach an séireach se ciún go dtí seo nach tucha sé ha mé rálih fu teagnis ag Barrow Dunlip. Go bara. Ní ródisteach ag bara an son agus denta go maith seansan is ag an fear tháinig isteach déanach. Da Arva agus pointe bra fuite ag Pálo Casada Tráchtaire an chiad pointe go siúd ceir faointe inis ag an Arva díirech an pointe bháin agus well by dad ha mé rá at Arvach a taispáint an clás. Ní léon ceann curtha fórí de cogadí seo. Ceann ísio agus droch ceann a ríist ó bhfuil an digan ní bheise sásta sin. Fuitigh seo a cába seo níos le íirecht ó Feidir ó muiris faoéir agus Pádraig fíocha sin díirech thar an spotadómh ó Pádraig ó muiris cúig fuinte fuite ag an Ármhach an is hena féin. Denúmad imethe ar a glóga going. Begur Alan Dignan socrú isteach, ten se go as cear an uair seo. Se anna ceann an son an studs a tastáil go géir nada bhfuil sé leachtas an lads ach fuite ag Carl seachtain ha Carl ábal a casa luas bra ag chomá denta go hanúá fear Kildare go dtí seo fuitin is Pádraig ó Donnacha a Pádraig bra ábal a scór agus cadé mar scór fuite Pádraig ó Donnacha ón David Mo den cos denta go háling ag Pádraig ha Pádraig bra an séireach ráchúlín fuitige an lá hena agus déagláin me ceanna chomá beidir go mar se níos feardóibh na Co.na aimimsú Tráchtaire docrochtaí go dtí sé grónán ó séistigh kicamach bra ábal a marc tóca an son ag fear Kildare. Cuihín mac bú séir pointe bháin fuite ag cuihín a sé teach dain chomá ceann chur a trasna go dtí seo a cába pointe fuite ag seo an hena féin chomá an na scór na tacht godáis agus godáis réig de hosathe Ármhach Tráchtaire. Namar go spás an áíre fuite ag fear Ármhach ceann áard choristeach agus ó sé fuiteach titan se droch tiite mar sin hí sé dain séireach marach sin de fear chabháin. Pádraig ó muiris nis Stefano siardáin Stefán de íirecht an son os na cúla chomá by dad cén fáineach nenach sé Stefano siardáin le pointe os na cúla tach an ceang agus sé fointe inis ag an Ármhach dí bra fointe ag Baile Mhuilinn. Dignam, beidir lorg an ceann gear. Or Charlie Madden, Cahaló Madden, stig a Lord Boyle, dul dín taobh chomach. Ten se, dí fear Ármhach, Baile ag Ciarán mac Pádraig. Ciarán, pointe tasóir ó Ciarán chomach, sé bra ábalta, titan an ceann seo ó gear. Fuitig for Kildare. Is for Arva bra soccer lár páirce. San an ceann mór isteach in Co.na ríist. Ó, Rosh sé seo godáis Carl. Carl seachtain inis. A jobúntaach genta Carl go dtí seo nada bhfuil céim na tóca. Níl á tell you bais ha gaiir go hóntaach le Carl seachtain is an son Tráchtaire nómh ha kick séir eile bronta ar a bhar óg genta go hóntaach a gheibh sé leis héin bhí bert mór haimpeléireach an chalís gentar. Agus deis inis Tá Craobh ó Síráin a chiad pointe áil Tráchtaire. Bhín Craobh ar na kickan na séire go handúil. Ceann sin imethe thar an trasnán agus cuman níos fearr an isis ar a scoreboard. Nadidir raibh na tacticí ag obair ó Baile Mhuilinn ag túsa chluthe na ceann áard isteachtaí lán tosaí. Beidir go raibh siad lár cúil luachach
Mar rád tan na lads stig sa cóine agus an Dave a déanana go hanamháin son bhfuil has sunk fuitin son ag fear an chabáin bar donna chuna sé síos deachar a chu sé airithe rí sé fuite chuthn traslína an son agus fuite ag bóchalí Kildare a ríist. Cavan ó Brennan is. Ag begáín caint an son le bar donna le beidir sunk sa ceann fuite gach ní dólan go raibh. Se go bra a se airithe ríist san ra míidir ríist Cavan ó Brennan san siar. Bra máil. Baile Mhuilinn máid sean líod agus formhór seile fuite coach well droch freab bhí mar ní slóa tá droch cuma ar bar ghuiile socha den am sa blion sin gnára tá droch com díl droch cuma ar bar tá park bra agus set up bra chun saach an féir sin sé dochar an freabí enamh agus prab mailtecha tacht ar níróid a chu genta cumán son ag fear Arva glanta a go maithige tiidir sé sios go dtí Cavan mac Boucher Cavan trasan saudí Craobh Boucher ríist. Boucher lorg spás chur amachtaín taobhaige kick bhreach begáín roir an son de hÉireann Stanley Baile ag fhéiceáil dar a ríist Baile Mhuilinn a gaiigh máile Baile Mhuilinn dí se sé tachan ceang a ríist begáín obair le déanamh có. Féidir anamh ag lethe canis lein ach de hit ana chud ísil so be si de gíire na seansan a hógant a éasca le tógant má higann sibh mé. Hit ana chud gear ar an lá sin agus ana chud dín taobh chumás a be si de gíire. Seansan a hógant tír chós cór cúil más féidir óach. A sé dochar níróid sin a ibrúisteachtaí Rónán ó sé. Tá cicín tas bra dent an son ag HÉireann Stanley. Fuitin is ag Polo Casada. Curthagtaí Tristan ríist. Tristan Curry siar. Casada ríist. Dul siad na lábhan sa. Dint go maith ag fear an chabáin is. Seán Macába. Brábalta scóir na hógant. Curry siar dí fear eile. Tá brábalta scóir na hógant. Cavan mac Boucher. Curthag go deas isteach ag an nát spás. Fuite go sting agus bhain chiad Co.na teach. Tá cúláling tóga. Obarúntach genta. Thar ceann cúlathe. Baile an Mhuilinn a ríist agus an deis a tóga an son ag Pádraig muidir stólam ar an cos clé denta go háling ag Pádraig stólam bhí ann dochar éon deis cin deis an gríonn sin ach denta go háling ag a bhar mór líróid áir isteach gan éon cúlathe tá Baile Mhuilinn istigh agus riad sunk úntach mór é sin inis tá féiceáil dare. Búirtin son lár park ag HÉireann mac Brád HÉireann gíir teachtas a chluithe níos mó agus níon uair seo chur siar aige. Pádraig muiris cúil agus pointe fuite ag Pádraig. Boucher man ha náart spás fuite stig an son. Ní léon markle tógant caiilte. Trí himpeis an son bhí sé sin dain séireach a ríis sean eile ag Craobh ach glanta nuair seo ag cosantóirí Baile Mhuilinn. Níróid deas ísiste agus náart spás an so ag Ben O'Curreen ar an líróid. Ceann ísil chuisteach ag fíocha sin mar lósagan a lán chulíach ní glantaige. Tá sunk beidir an son tóga ní. An réiteoir sás dimar Pádraig agus HÉireann mac Pádraig tréis ebrú a rais obair na gapla dhéanamh géistigh an son a lár. Well, Charlie Madden an son faoihrú maitach a cha fuite ag fear Arva tríd begáín clás soccer ach tá gaibrú leis. Dylan McGear an son Pharaoh geile. Dentach maithige. Nís Séamus ó muiris a fóstíirech sé láhain. Ihe ceang bliana. Tuair dar a bhí na lads cúna ihe. Had dír ar an rud seo, had dír ar fác an chróca go gceann seachtainna. Agus tá sé sinna taispáint ní réon áir sacr idir dígursoch ar níthe. Denta go maithige. Ní ród áling isteach an son istí Ben Houston. Ben Houston le sellh ní léon den istíigh cho. Muile sé siasa. Teag lá me ceanna is. Teag lá na gír rud éigeanta ebrú. Ní léon den istíigh cho fós beag ar dul siar. Siar dí Houston ríist. Houston na sellh díocht tefn mud an dachad a cóig. Cur isteach agach ní ar bhéon den á lorug. Ag ní smú a tastáil níos chun an cosan sin a bhrisise síos. Cavan mac Boucher. Right, denta go maith an son. Ag crothóir siarán agus kick séir eile bronta ar
Craobh camera cúpla sunk Tráum treis dodisteach fir bhailin Mhuilinn trach nó inniuh agus há Seán Lanagan chun leabhart faoi sin a cárta dómhfuite ag Stíofán. By dad, lads. Nis na nachró sé sin rudí písín. Stíofán ó siardáin le cárta dómh tógach chuimhín ó siarán as an immert agus deis is ag bhar é héin an dara faoin timeshoot trach nó na haimpel 10 méadar am a chun cúl. Seach an tisim ach deis íirecht an sánach dír churamach ar dhéis a seans ríist ge le dahad a cóigach is sinna titim gear hit anna chud gear go mío hin ag lethe ceannaislein agus thoisi de titim begáin in gear de chrathóir a ríist trach nó na tá eilin digna a taachsós chun an dahad cóig seo hógan tá sé bra obalta. Well leachtas na kickin na trach nó dalan tá gaiir go húnta chló agus an nechad ní le gaiir róh sin deis na cinsar kick a bheith tacht ó eilin in isis. Slú óntach olmhór treis bailú isteach an sa dís na dúnta trach nóna fiochan der eilin agus an tríú deis go siúd chur an trasa an cean seo a sé ár golóir bhfuil si níd si tiidir si isteach an lámh cían ó háire hí den éigen de stig sa bhosca stónam chomá so beag kick amach Callaigh bront an son an Cavan. Tóga go tapig an son agus fuite ag Tristan in isis. sé bra soccer le séad na roide chuir siar sin partnéir I lár parke hÉireann McBride hÉireann chuiristeach an son go dtí seo Craobh. Ja, ach chuir siar an sa go dtí Barrow Donnelly. Baris agus Arva sásta beidir sellh chamád ar feig cúpla nómad bei sé dochar ben ó Croirí choránna chud bhrúir chuiristeach faoi dheire nes Ármhach a tacht a sig an ggóineach a náirt spás an son is stig ag Dillún Magír Dillún treis an róthir dhéanamh an son agus é fáca leis sé nach ní dóna gúid an fearr cúlaí róhásta deis ógan der chúil mar sin chuir sé reis agus den níos fearr is sig bailin Mhuilinn. Ní de gíre seo ebrú amach chuir siar an son dí Alan Dignam. 3 íocht ag Alan ceann na titim begáin roíisiir ceann ar fórí agus ceann chur harm tras ná ag cúlbáire Kildare Tráchtaire tá rónán ó sé gír sellh bháil agus ní mór an fuitige taobhstig sa sé treis teachtamach gír sláda dhéanamh taobh móth agus bertág an stig agus gan áhars há bert fága stig tá Ben Houston í stig agus ceann san tá selle ní mar cinnta cé a sé teachta mis nuach an is chun é bhhailú sin Pádraig go donna chústóidem. Sinné fuitig Pádraig well sinné tána tacticí ahir begáin in soigh bailin Mhuilinn ha bert fága stig go Pádraig go donna chu agus Ben Houston agus tá an fearr mór an ó sé treis teachtamach bhí sé sin testá ní bheith gaiirí rómha na rónán na stig ach sinna sé job maith mó an ceann seo tisim dín taobh clé agus roíisiir chumá ríist ag Craobh well sin gá ceann chur ar fórí le Craobh Tráchtaire agus ná riar a bhí neart obair le déanamh acu mar rála tá trí cheann chur ar fórí agus ceann amháin treis imeacht roíis le neomh ó bhfuir bhailin Mhuilinn agus creidir an ácred níd ceann amháin churtha ar fórí ag Ármhach faoi láthair agus sin an difríocht a cháirde idir an dáireann go dtí seo Tráchtaire. Rónán á sé ag ar difríocht dhéanamh chamáid agus tá déanta go maithe tar neart Callaigh sinna á bhranna ar bhailin Mhuilinn Tráchtaire ha siad mór agus achlín na leid seo ha mar rálet Craobh siarán agus kick sé eile bronta an son begar lads Ármhach a cuaramach an son isis beidir gan athrómid an son í dónn go bhfuil Craobh ró chróga leis séadh an is dhá ceann chur ar fórí ag so tu ag Alan amach tá ceann chur ar fórí ag Alan chomá ach fuair sé ceann an áit seo bhfuil begáí níos faide amach ag túsach hin chiad faointe a bhór bailin Mhuilinn Tráchtaire agus de sé garan na ceann seo chur an tras ná. An ceann sin ar fórí ní dóna go méid dar nó sé ó hásta bhí mí go lethe co na kickan na sire seo a jausú níd mór an
Dúnta Co. Más fear agus nad bhfuil den eile mo hawn sástaí a hógant. Péidir déagláin na ceanna níos déanaí. Cúig ceang in is curtha fóríl. Ag fhéiceáil dar agus díoch trí ceang fuite Co. Cean gear tócan son ag Cian O'Hara. Tóca ag Ciarán Pádraig. Pádraig, Lord den éag na stig, ní raibh mór an a bog a hós a roiis sé sirdí bar ó donna le. Bar a sásta Seallaigh a chamád a feig cúpa nómad, feicúig nómad imime ar a glógan sa. Cur a thar ceann gachtainna farír, bhí sé ggéir tristan aim siúach. Ní te sin déanta. Tá féiceáil dar a fuite Co.na den isis. Seallaigh fuite ag déagláin. Déagláin McCeanna, a déagláin brábalta, an sé annach an séireach le Seallaigh. Tá begáin bog a stig chomá ceann álainn cur a trasnach déanta go hóntaach an son ag baró donna le bhí sé sin annach an séireach a léig tá fuite ag barra déanta go hálainn ag a bhí sé sin an séireach a marrá le bhí Houston a trachtaire an son. Díomh taobh híor go ach an luas sin an fitness sin a taispáint. Fin bar Macaine now, bhí fin bar ciún go dtí seo. Seo teach an ceang. Seallaigh beag nach baint uaig ach déanta go maithe. Cur siar an sagadí Seán Craobh. Gan mór an os cóir cheán ach déanta go maithe. Bhí ar chola héin agus á sé sin déantaige. I róthar an isis seo Seán cur a trasna go hálainn ag dí Tristan. Tristan le ceann cur a díreach isteach sa lár agus an isis fuite ag Cavan. Cavan Mac Boucher agus sunk fuite ag Cavan. Well, go dtí seo. Baile an Mhuilinn anna bha. ó heh cosan ní mór an kickan a séire brunta Ármhach Tráchtaire. Sin song fuite agus cárta buí fuite chomá. Cuihín oké, fear bra mór. Dain séireach a gcónaí ten anna chuid tríd. Tóga sin de seo é héin, stólam chomá. Tócaig. Well, cá mai rá ná an caiidán a teachta Ármhach chud ar anna bhá Tráchtaire ó héin go dtí cúideag. Leis sé dochar an comórta seo díon glóir ná dénig i deirúd gur bhfuig fosa é seo fosa hírí an bhéir caite díreach. Spartas na himróirí is feabhar sa tír a gimmar tlótha. Boucher nish an count sin an trasán há baid de díreach an trasán an dar a fointe fuite ag fearlán tosaí Ármhach. Cavan Mac Boucher há fointe nish ag a siúd agus seach pointe sin chi count le tamil Ármhach for Seinnteoir ag féiceáil dara. Count ord chuisteach briste síos a ríist. Briste síos go má sin an tactic a hácó an fearmór briste síos Seinnteoir ní roide agus ag aibrú hóiste go Lord Park níos códaí nó sé bhí ciún na tamna nóos chuir trasna dí Cavan ó Bryn. Cavan a count das isteach dí fear bhí anach an séirt an ciad cúpa nóid sin car seach an brabalta dá le héanach a ggéir a passhart machtaí Houston. Deanta go mach Houston dummy beag díalta aige rois sé siarn sa go dtí an cólaí Seán ó Murachú. Seán trasna a ríis go dtí ó Bryn. Deanta go mach Bryn Seallaigh chamád. So rastí Houston a ríis. I ggéir rud éigeanta aibrúach tá cosint óntach chuirsós ag fear an Cavan go dtí seo Tráchtaire Seán ó Murachú níos. Well, cá sé dul siar ar an Jacob. Jacob trasna dí ó sé. Ó sé lorir den éige had den éige de rocha stig mas féidir sé bhaintach ach ní treis aibrú le sin go dtí seo so ní roise. Cinna ceart déanta stólam sé ó dálaigh trasna an sagadí Carl. Well, Carl chun is seo a choríisiil há sé ró íisiir a ríis mar a bhí mar rá sin rud a déanta go gomininic mí ana just ró íisiil dá fear mór a stigan san chuúil chomá brabalta Seinnteoir chamád. Ná duite sé seo sé in Seallaigh Arva go dtí seo déanta go hóntaach ag garbheith sinna a chamád. Tá brú a teacht ortha. Tá siad brá soccer leis Seallaigh an na cúla seo. Brábalta agus Ciarán Mac Pádraig brábalta chomá agus ní mórrán a chun tosa go cho. Fuite inis ag Pólo Casada tá pointe fuite ag Pól tá sé begáín i bhádar ó chúil chun pointe an adahfuil na marca tóca tá na marca tóca an san na marca céim na tóca ag Pól bhí sé faoihrú maiteach agus buchas dia a ag maintir chail dara mar ní raibh mórrán tusantóirí siar acu hí de chur brú an san tá cúla tastáil bhtha stónam.
Bead go bhfuil sé tastáil chomá. Ba sé ana dheochar cúlaim siú an dram seo Tráchtaire. Ní ród inis fuite Jacob. Teachta seachsa chluthe begáí níos mó. Seán na morchú teachta seachsa chluthe begáí níos mó agus a formhór de hÉireann chail dara. Séis brúch an ceang a cadí stent an sonnach im Rómí de Raig. Fuite Carl. Tá cúigur déag an ish ón Cavan ina leth hain. Ina seaca cúig hain, beagnach ina dahad a cúig hain agus brú a teachta ish ar Jamie Cross. Cool bar a tachan ceang sin rud a chin tu gomininic inis bhfuil a mark tóg an iad bhí sé taobhaisteach an dahad a cúig stónam so lena míad a Raig sé fuite ag déag lánach bhí an cool bar a Alan díoch taobhaisteach an dahad a cúig na an Raig Alan a hain níl tha sé tógach an talamh ach chun an íring ará le tá ceir ceang inis chur mú có ó chican na saoire tha sé seo i tastáil go géir. Tá Stefán ar siar dáin ar eis inis in éag an cárta dubh fuite so tá an cúigur déag a reis agus ní mór an fuite ag baile an Mhuilinn san Naomh sin dír pointe bháin fuite sa denúmad sa riise as sa bárc. Tá pointe i tastáil go géir an isbutha. Well, chur sós áir ag Pádraig ó Donachu agus chur an trasnáin ag Pádraig ó Donachu. Bhí sé sinna tastáil níl ceann chora ar fórí le Pádraig bhfuair sé scór áling an san haimpel 5-9 agus teach sa chluthe an déobh mó agus ceann eile fuite gen son ceir a faointe inis ann ach neart le déanna fós an líró tisim siardín fearras dain séirí déagláin me ceanna ha sé de teachtaríos bheith pointe eile go deas rih le ham rán anna sé teachta seach sa chluthe níos mó agus é níos daine san immert. Ní ó sé an ceann seo go fóil sé tiise mar sleann táimigh a sé fósa lenú Raig leis cólín ó sé inis. Cólín leir den éigen chun roch ní sé techt. Tucha sé an captéin cían ó bócha le cían is beidir a scóir ní ráid sé dí Pádraig ó Donachu Pádraig le íirecht déile bhah sé seo go háling dá mar sé fuitige níl an ceann sin imethe ar chlé agus ar fórí an chéad ceann chutha ar fórí ag Pádraig Tráchtaire dinta go maithaige an Mhuilinn go bhar seo. Co.na hÉireann ish. Na bhfuil mór an am cóite breise fuite. Ach cían ó hÉireann. Cían ceann ard, ró ard a gachtainna. Ima Harris ceann gachan duine, well, ha tris na taispáint neart láidreacht an son é fuitige, ha sé tach faoi bhrú ó chuimhín, ach níl. Ní an sa bhrú, mar sé fós a tacht, chalís genta faoi ar, is tócha go raibh ar inmh, na da cé íon an chalís an son, ha sé gur a roch ón réitóir ach níana sé sin in bhachascó, ha mi dulchan ceann cúpla méadar chomá bhí rud ag an dráit leis an réitóir. Crothú deis óntach an sa, da chuimhín, an tríú faointe á áldó siú Tráchtaire. Seach pointin ish ag fir an Cavan. Cuimhín, bra crain ceappa, sin é díreach ar an trasnáin ag cuimhín amach bú séir agus fadóg séite an sa. Insna Dúnta ag Untitled na hIarmhí Cléthes blóideach go leor ach an áiríre maintir an Cavan go mór chun tosnaigh cárta dubh fuite ag Stefán ó Siardáin ní ag haimpel 5-10 reis ar a bórc agus díreach pointe fuite ag Baile an Mhuilinn ach bhí rá pointe fuite go héin in san Naomh sin chomá. Denta go húntacha có cafarrá go bhfuil annach chud oibre déanamh le Baile an Mhuilinn chun teachtar eis de cléthe seo díreach ceir a fointe a fuite go sé cheang a curtha ar fórí agus cúpla ceann a hit gear a ríist Tráchtaire. Annach chud oibre déanamh có ach beag le feiscint tá sé loch fós agus a bhad níos mó le teachtan sa darna leach tucha míad beochomh ó cúnta na hIarmhí i gluthe leithcheanna Sóisir Peile na hÉireann AIB ag an haimpel 5-10. Siar Líróid is agus sunk fuite ná céannig Seán Craobh, Seán le spás, annach chud spás fuite ag Seán agus an chiad deis fuite ag fir. Breir de galan agus crying, capam, scór óntach an son ó chulbáire. Se le fuite is ag cuimhín mac bú séir.
Cavan le spás, Cavan le scór áling an sam as féit le seo díreach ar an spotad ó. Isteach ag bara an son agus genta go maith seansan is ag an fear tháinig isteach déanach. Da Arva agus pointe bra fuite ag polo cap. Bhil an digan ní bheise sásta sin. Fuite ag seán macába seán níos le íireacht ó feidir ó muiris faoéir agus Pádraig fíocha sin. Fearchail dar go dtí seo, fuite níos ag Pádraig ó Donnacha. Pádraig bra ábal a scór agus cadé mar scór fuite Pádraig ó Donnacha. Pádraig ó muiris. Nis Stefano Siardáin, Stefan de íirecht an son os na coola chomá by dad. Cén fáineach nenach sé, Stefano Siardáin na hógan, chuir siar dí fearile, há bra de scór na hógan Cavan mac Boucher, chuir go deas isteach a an nart spás, fuite go sting agus bhain chiar coola teach, tá coola! Boucher nis, bhain count sin im a hain trasán, há by dad, díreach hain trasán. Well, chuir Sóisir ag Pádraig ó Donnacha. Agus chuir an trasán ag Pádraig ó Donnacha.
Well, cháde, fáilteas fear over ash, and so, Gadís na Dúnta, Gonta, hIarmhí. Sa chléir leithcheanna seile, Leathardáin McHale's, Weo Dear Pointe Wó, and Glaham Listóhal, na Hemmaid, Héna Hocht. So, Ceapá, me an lábhan óchtar ag na leid sin trach nó nach fós loch agus lochan sa chuma Héna Hocht tí ceir faointe hon neartla denmh ag Baile an Mhuilinn an sa a trach nóna cóla tastáil béidir ach neartla denmh chuna sinna aimsú Craobh ó Síorán na seirbh ach bainte ó siúd ón Uimhrean Éile Tristan Noach Hoffman tre simmert gomá gadí seo trach nóna ag bainte go talamh ach tenta ag fear onad tenta gomá ag fear onad ibre feice seacht sin Seamus Gray, curthaisteach go dtí. Tomás, ní heach, Barrow Donnelly son, nishin chiad scóir trach nóda dó héin, agus in chiad scóir den darilach, díreach trocha second, imethe an glog an sá trach nóna, cúpla leathartha. Sin é so Pádraig Mhuilinn imethe an airt obergenta ag Pádraig a chu Seamus Gray stig dó siú tá gortú a churisteach ar fadar im líana is tócha grabéis sin a churisteach dá go leráin í bhór meach so Seamus Gray féiceáil isteachta Pádraig ó Mhuilinn sin ahrú olmhór cúgus pointe fuitige trach nún in Jovas léir go bhfuil an hamstring is dólam a bhí na churisteach fós a churisteach so Mid an Bork, le cúna dé ní sé róchanna. Teachtan is ha Ben O'Curry, nín Ben gomá, chuir siag dí rónán a sé, ha neart eile le tacht ó rónán trach nóna in jobh cheapá, dianta gomá, ige? Chuir trasna go dí cuihín ó brin, cuihín in is, sé seo bra áir golóirach, bhfuil sé crying, sé crying, chuir díreach an tras an i chiad pointe, a fuite ag cuihín is sin an tastáil. Go géir, in ag an chiad pointe, fuite ag Barrow ó Donnelly, ar a déobh eile, hen an naig go dí cuig pointe in is. Ní ró das ísir chuirmach, dianta gomán son ag bara a ríist. Beag nach, ach caiilte aige agus seánna marachún is le seirbh. Tá cúla tastáil go géir in san chóil sin ar héobh lámh clé. Ní ród áil an churisteach an son Peile de ród isteachtaí rónán ó sé, rónán is gur a casa. Dianta níos fearr aige nuair seo, beidir bhfuil búta sí nua fuitige, é tógach an talamh agus deisian is ag Baile an Mhuilinn. Pointe eile chur an scór chlár tá cárta a techt an sa béidir da chunéig an tón chabháin. Well, tá cárta buí an son fuite ag Seamus ó Mhuilinn is tólam. Tá cárta buí fuite ag Hamish an son, beag eiribh Ármhach den chud eile den chluthe. Seansan is ag fhéiceáil dara. Tá pointe agus cúpla cúla tastáil. Ó, genta go maith ige chuir trasna cuihín ó brin is léir, cuihín ó gró, sábhád an chiad scof wite. Peile de líróid, tóca ag cuihín ó brin, genta go hanamh agus go hanna cliste go. A cha mai rá leat lads, cuihín ó háir stig sa chúil sin. A bhí sé analáidir im líana, credin an ácredíireach trí cúl scóráilta. Cían an bhliain a lig sin sa chréibh gonta an chabháin agus sa chréibh an ola. Agus in is I gréibh na hÉireann chomá. Dinta go húntaach ag a bhar mór istig go dtí seo trach nóna. Ní ró das ísir churisteach an son agus tóil an búséir ríist. Fuite ag búséir agus an kick séir fuite ige beidir go mhuiile sé seo síos tá sé sleán an son istig I lár beidir go me sé gír dul é héin trí fointe fuite ag cuihín go dtí seo. Ag an dahad a cóig is tóil an gréibh cóig nó sé Kicking a sir tóga ón dahad a cóig sin, go dtí seo trach nóna. Bhí haimpe leach cortha ar fóríd agus leach cortha an trasnán go dtí seo. Cuihín le iirecht níos. Níl pain gaí hawn, níl mór an gaí má há tá sí séide I dro an camera an sin, I dro sibh héin Somália. Cortha íse leige agus deisian is ag Tristan ag lorg an darach jawn an count sin cortha ar fóríd. Cred é nún ná cred. An ciad ceann curtha ar fóríl trach nóna in jobh stólam ó hÉireann an chabháin. Beidir ceann eile imethe ó íseal ach an ceann sin imethe ar fóríl. Och, na buinte fuite agus gan ceann bháin curtha ar fóríl. Sin an difríocht trach nóna in jobh. Mark tóg an son ag fear Ármhach curtha siar acu.
The Tráchtaire ríist. Iad sásta Ceallaigh chamád. Bhí formhór na Ceallaigh ag Baile an Mhuilinn sa chiad leach ach beag Arva ag ire an cléisio chríocht nóach Ceallaigh chamád na híireachtaí a thógant agus gan scoide leis. Deisian is ag Dylan McGear an Craobh chuir go dtí Tristan a ríist. Nis an deis a tacht ag Seán Craobh é breábal é a chur an trasnáin agus an ceann sin chur thar an trasnáin ag Seán an dara fointe a fuite ag a siúd a trach núna in Naomh. Tá neart scóir na tacht os an tosa tá cearar ón Sóisir tre scóráil go dtí seo. Gus fear Lord Park a chumá. Búirtin is ag Seán é héin tre scóra aimsú agus an kick amach búirtige agus an ceann sin chur a suas áirdige ceannmach chur isteach go dtí pódó casada. Tá pointe ag pól chumá. Detar go bhfuil Cóigur tre scóráil má se os na tosathe go dtí seo an fear Seamus Gray stig a tháinig isteach níos luatha de Pádraig ó Mhuilinn. Ceallaigh comáta go maithe go. Tá brú a tacht ó Jamie Cross ach brú an aigen drí a bhí ann. Agus de Ceallaigh inis ag fér Ármhach pointe aimsú. Níl an cúlbárach an tach an ceann chuna seo thógant. Dain séach go leor an cúlbár brúch an ceann. Ceann áard chur isteach. Tóca go háling ag Boucher. Ón dála bheith Boucher faoiar an chiad rudaíonn sé mí cheart an láthid. Tá jabúntaach déanta chuimhín trach nóna ach. Ceallaigh caiilte faoiar. Raimid reis sin dí Alan. Alan dignam bhí tríocht ag Alan ar cúl. Sa chiad leach pointúáin aimse ge ceannáil an chur trasna go dtí Carl. Bhí Carl anna bha sa chiad leach. A cha brú maite go tacht ar an uair seo. A rís brú míad leach. Seán Lanagan istig Lord Park a trach nóna mar réiteoir. An job úntaach déntaige. A ché brásás den nedó go héad a chumá. Cían ó bóchran is captéin na fórne. Círa an iireann seo a réas a béidir a héin. Tá rud éigen de tastáil butha. Alan na tach an ceann chumá. Cúlbáir déna goach cían sibh an droch cumathir in reintáitne sa fárc sin an droch am den bhíon. Ó pas má chur leis an dorn. Agus Callaigh Ceallaigh san Brunta. Ceann tappa go teacht. Tá ceann tappa go teacht isteach. Ach e preba os na hascannaíonn san de Baile an Mhuilinn. Tuach go míad a ríist. Well, sin droch Callaigh Brunta ag cuimhín ó Bryn. Arva brásásta seo bhfuilú sios. Ciarán mac Pádraig an is. Fear idir chuntaid. Anta go maithe go siúd. Brá láidir. Tuchar Ceallaigh bhaint mhuig. Anna jochar Ceallaigh bhaint mhuig a sé fós a ruthar an sa Ciarán. A begáin brú a Tráchtaire. Churann sé dín taobh an brú sin. Lena sé raig leis. Chuir isteach a gceag dtí bara. A íireacht an is a teacht ach an íireacht seo a tiitim ó an airronna de pódó casada. Há pointe fuite ag go dtí seo. A ché sin roí siad a tiitim isteach an láb an chulbáide in is. Baile an Mhuilinn a tacht. Tá rud éigen na tastáil butha an captéin cían ó bóchar é ruthar an uair seo. A sé gíar an iireann nach réasa. A déanta go maithe ag Callaigh fuitige. Raibh sé tapig. Ní raig. Beag focail ag Seán Lanagan an sáil le fear Ármhach. Náidir céhé. Anam tóca. Gus é chur isteach an sáidín fear mór rónán á sé. Tá rónán a gíar dar an scoreboard an chiadúir an ceann seo tiitim ís an chumá. Déanta fá thó aige ach. Well, cool! Right away! Is so gribh cían ó air a tíh an líad agus cód fuite rónán á sé. Well, lads! I bheith díreach a táirteach. Faoi ach sin mar a hitan an níróid úanta an 4G an son os cór an cúil ach bhí droch frab an son ní raibh cían ó air a fichant ar an líróid agus titan an count seo taobh an níróid. Well, by God a thró sé sin cuasaí Trácht nóna inniuh. Cúil fuite agus é díreach a tastáil bhua thabharmíd do rónán ó sé é beag plé faoi sin an íogan cléthe ach tá cléthe le immert fós an sin cin chur ar trasnaín agus níróid fuite Baile an Mhuilinn níos lads tá cléthe againn. Ben O'Curran inis. Right Ben Shear. Al tá an slua a bhí ciún go dtí seo an isis. Nis tá siad a canna. Bhí rud éigen na tastáil ó Baile an Mhuilinn. Bhí an cúil a tastáil bhuair sinna cheapaidir. Bhí an cúil bhuair ó hús an cléthe díreach an carú cúil scóráilta ag Arva im líana.
Yn gofid ys y 30 agos gofid ys y 40. Wel cwl ele tacht. Wel, hai desh yn sahan ish yr eistig. Ben Houston, ha ben chan yn count sy'n chwarae yn trasno yn mas féidir. Ach yn count sy'n god gyda moch cwrra. Hef na lof y clay agos fôr ril ach ha spreading na nad sio. Han spread y tach yn cain. Hen y she yn ish. Ag fhéiceáil dara. Hen y de. In a day, yeah, ag fyrn an Cavan. Dír ceir fointe ime idir na fórne. Tá an bratadol tefír an cúl sin hef na lábh clé agus an rian na spalpa nuas ar an sá lá bra gairig agin Tráchtaire an count sin churamachach. Tá an séach ó bhéir fear an Cavan na stólam well bud chalís gentan son ní ha sellevach ó péisceil selleveh go bhar mór Rónán. Denta go maith Rónán faoi bhrú maitach bertéireach fós is sellev a hÉireann a tachtanis ha seanó mar a chó. Cur siar agédí cólín ó sé, ha spás a cólín ó sa chóireamach, ráis sé dín iver cúig ar an Jacob. Arna lur begánín spás tá gach duine ó hÉireann an Cavan brúte siar níos isteach tá bhí stig den 60 cúig an sa hef na lábh clé. Tá pointe beidir cúil a tastáil ha cuihín ó brin treis ráfuinte á godí se ní cean cur ar fórí có. Cheapágamec má han spás aige tóga sé iirecht i me siar dín captéin an sa cían ó bóchala. Bud chalís gentar cían an son bhí thuairm héin agus bhí I dúirim Seán Lanagan. Agus deis is a chuiríis cólín ó séile sellh chun sé siar dín taobh eile. An slua treis balú isteach an son dín taobh eile an na cíata beidir na mílte fiúán. An sa insta Dúnta Tráchtaire an jobh agus lá bra an chomá ar an Jacob a tacht tríd an Lord go má ag Árn. Doran tóg aige bhfuil chalí seile dent an son bhfuil tá brú a tacht ar ram den éigeantach. No go leach dearn an réiteoir. Ná sé ná sé fiochantar. Cha sé san éire is dócha. Ja, ní réon dá leas. By dad, lads, ha cléthe going in ish. Seán Lanagan in ish, leis sellh aige. An bheirt iver an ai Craobh Síorán agus Tristan Noach Hoffman is stig a láir. Dul in ámíocht le chéile, buirteach Tristan. Sias ar an dalabhach, níl sé géan ar a filáir. Há sé fear Dara faoiheire, in ish ha cólín ó sé teach. Ha cólín leir spás, níl éon spás ar fáid aige, agus ha na marca céimena tóca aige, denta go húntaach an son ag cosantóirí Naomh Pádraig an son. Be siad 40 mách an iad an cúil sin. Díreach trí númad ó hin an ish. Cian ó Hara, de an nach bra socar stig sa chúil an son. Líor O'Donnell an chur sósa go siúd. Bara O'Donnell in ish. Ní raibh siad ar an déir sort an fácht le tamil fada. Ha brú a tacht captéin na fórna Cian ó Bóchan an son agus chalís Craobh ceann tapig tóg isteachtaí Seán Macába. A Seán Macába roir chur isteachtaí captéin eile Ciaran McBrádaigh tógach an talún. Beidir go méid cartan sa a tacht chomá. Bhí sé sinna tastáil iad faoi bhrú mailteach an ish le cúpla nuamad. Tá carta buí bronta an son ar chaptéin hÉireann Baile an Mhuilinn Cian ó Bóchala an son. Carta buí. Cúpla carta buí ag teachtamach an jobhach an job má dianta ag Seán Lanagan Tráchtaire caithfar rá. Cuihín in ish. Trí fointe fuite ag cuihín godí seo. I lur an carú ceann chuis sé gear ribh seo bhí sé an 10 begáín roiád amach. Right sé héanaan níos nóir seo hebh stig den dí an count sin mar féidir díreach an trasná an carú fointe fuite in ish ag cuihín mac bú séir Tráchtaire in jobh cuihín le cúpla gortú chomá im léana. Pádraig muir simime den fárc ach níl cuihín am móhan. Chun lo siardáin an fear gur bhena chud gortú cháin aige chomá ribh seo nach is sin fós ar a barc we cad é mar Shell aimimsún son Craobh Síorán genta go húntaach aige Cavan ísisiil churamach go dtí ben ha ben treis mar cumáis le cúpla nuad an os bhí sé ciún na ciad carúach fáisteach le an Jacob chomá fáisteach le na leads óga seo fear eile fáisteach ná Rónán bhí anna chud teachtaí Rónán sa ciad 5 nó 10 níorbh a mórrán na déanamh aige stig
Berter forhór Naomh fichar seo Árn Jacob le spás agus é dul é héin mas féidir sin count seo aim siú le sé díreach go húntaach dómh agus é sin Dúnta ag Árn Jacob an cólaí tasúas spás fuite again nada Craobh cosint Naomh Pádraig agus cólaín fuite ag an ifir cóig. Arva tacht ríist. Náirt obair le déanamh go fós. Níl sé seo críochnatha mar áilih. Steachtaín dahad a cóig inis. Náirt lús go fós. Bara tacht. Well, Dúnta go háling an son ag bara ó Donala an Craobh le pointe eile an dara fointe fuite ag Barry troch nó na jobh. Dúnta go hana bháge agus bhaid dad bhí sé tastáil. Cavan áard. Ball an Mhuilinn. Teag an nach briste síos ach ní an uair seo. Bhí hí nó brinn faoi bhrú maiteach. Ai fuitin is ag Dylan McGeard. Í ród an is a tuach ó fada le bara. Á bara dain séireach sa dara leach seo. Dúnta go maith ag bara a rís faoi brú a Tráchtaire agus sellh díra fuitige. Well, Cavan mac búséir tá trí híreach tócaige idir an féin agus an dahad a cóig go dtí seo. Chu sé le fásta ceann amháin I ceann eile curtha hÉireann trasnán aige agus an dara ceann á lorg aige inis an leach seo. Fearrithime den pórc an son. Ifir a cóig de Baile an Mhuilinn Árn Jacob, well, dhéanam go maith an son pointe díreach fuitige. Agus pointí a tastáil mhutha mar tha pointe eile curtha Árn trasnán ag Cavan mac búséir níl ceann amháin curtha fórí aige fós Tráchtaire na neo fearrdúach an rifin cléthe bheith chanach ein séireach agus é sin taispáint aige go maith go dtí seo. Inis Ármhach beidir bhfuil cúil eile tastáil mhutha. Tá sé loch go leor fós. Cóig nó me déag fágcha. So ifir troch a Tom Stapleton isteachta Árn Jacob. Nada cad a bheith gesan inil. Tá inil ag a bhar seo Cavan mac búséir. Tá sé dul arís, tá sé tógach an talún trí hempis is tólamach kick séir bheith gáin má hain sé seo ar fórílach ní dólam go raig. Díreach Árn trasnán átsá an clás ó bhúteóirí cúnta an chábháin a taispáint inis gan áras. An uair seo Seán McCoba, Seán a héin is an tríú faointe inis Tráchtaire na tóga go húntaach aige. Bhí sé dain séireach sa chiad leach. Bhród dain séireach in san darna leach chomá. Nis rónán na tacht. An marc tóca ag rónán díreach tebh mo den dahad a cóig Dúnta go maith aige nó rians na súla aige. Tá seach buint inis den na fórne. Tá Co.na rógad as. Déaglán ma Co.na. Brú Tráchtaire Éaglán, ten se chun talún agus é bainte bhuaig an son Ciarán Stanley tachtasteach. Nis Arva ag iarra sellh a chamád cho fadas gur féidir ó. Finbar mac aine, bhí finbar ciún go dtí seo troch nó na neomh. Curtha trasna go dtí Pól ó Casada. Pointe fuite ag Pól, tá sé nis déanamh an cosint chomá. Líró dain séireach go leor curtha trasnach daileáil chomá. An son, ag Ciarán ó Stanley. Tachtanis cahal nó Charlie Madden. Dylan McGeard. Dylan agus á Tristan a róthar iris, á Tristan a lur begáín spáis, fáin san spáis, dír tip mud an féhéan, an kitóg an ceann seo titim díreach a héamh an na lábh a clé mo a dín cearchós agus an dara ceann curtha fórí le Tristan Tráchtaire na inneomh istólam. Go bhéh seo an irian níd fearr stats teblam Tráchtaire na inneomh a chá ceann curtha fórí le Tristan agus sin díreach an tain chá ceann curtha fórí Tráchtaire na. Mar chosin sibhann sin Ben O'Curreen ag gimeacht agus Aaron Walker ifir 16 agus stig dá Baile an Mhuilinn. Troch kick amach an son. Agus fuitin is an ifir dói geile. Seán McCoba há 3 pointe fuite ceann. Tá Callís Brunton an aig an son. Nada cén fá. Agus Colleen O'Shea. Colleen de ceann mór áir. Tá rud éigent inspiráideach a tastáil an sá. Crothúir Síorán.
ag ire sin na Craobh. Tógan Tristan chun talún é. Na fear orda tannaí sin an fertíomh ranna in óíocht le chéad an Tráchtaire agus pléisiúir éiscint. Fágad sesin líród péisciléad a fáidir go donna chu. Ní raibh Pádraig na kicking na saoire ag túsan le ach tá gairid go máid de sin múta sin go dtí seo. É seo tastáil go géirmhatha. Well, an ceann sin díreach chlé agus fóríd agus chum ráibh lads seo an difríocht a bhí ann. Agus seo an difríocht a bhí ann go minic. Dír ráiche an chur fóríd ag Naomh Pádraig. 7-8 gang chutha fóríd ag Baile an Mhuilinn Tráchtaire agus ní híireachtaí roiachar a bhí ionta chumá. So be sé dímach le sin. Ceann ísle techt amach ó Ármhach ach é búirte go faoi éire. Spás in isis ag Ciarán Stanley. Náirt spás aige, tugadh seach an ceang. Tá Ármhach bróite siar. Cím go bhfuil Tom Stapleton tréis brúisteach sna cúil an son a se gaibrú mar lán choulaí an áíre ag gíre stop a chur le cuihín istig. Arva is sásta sellbh chamád péisce níl si dul in éon áis ró hapaig. Seán Macába, 3 fointig seán chumá. Cafarsúla chamád has sancfuit an son ach tóga go má ag fear Ármhach. Fós róthir ach tógach an talamh an son a Rónán ó sé tógach an talún agus bhí cúpla focail ráite ag Rónán chumá mar sin beag cúpla méidir sa bhreis, nadidir céhhéad an son. Ach tóga míid sos go dtíon fethe héana é péisce agus bechóir goach sé seo go deas canis de chuomhín mac bú sé ar 5 fointe fuite ag chuomhín seo an 6 fointe má éirí neis ní ceann chur fóríd so chur a hachar. Seach pointe den na fórne. Seo 8 main sé. Sin é dénta go cumasach go profisiúnta agus go néan son ag chuomhín mac bú séir. 6 fointe ag siúd chumá agus 8 pointe inis idir na fórne agus tá rud éigent breise a tastáin an sa agus an bid beagnach tasúas go dtíon ceathrú den chluthe. Bud amach an son ag Rónán. Begáin energy Bardín sa fóin chumach lena míidir aigling. Tá gortú an sa actually dír tabling in Tomás Partington ach tucha míidir eisting chluthe. Lena míidir aig péisce le tá Tomás Partington dír chias os mo chóir amach tá demáis sé genta den lábhaige airó sé péisce ná se go brá. Lena míidir aig leis an chluthe Arva Tráchtaire ríist. A brú a techt an son ar Stefán ó Siardáin na stólamach a Stefán fós a techt genta go maithaige. Tá Tomás air inis seán dalamh de Arva agus tá spás a g chumá má lurigín sé. Arva inis le sellbh tá chuomhín a bhád siar an son ach tá inil ag bhar seo. Agus tugann sé dín fearóg Baró Donnelly. Baró le 8 fointe héin. Baró brásás tach an tosaigh agus droch. Tá begáin brúin is sé techt ar Craobh ó Siarán. Ní bhíonn sé mar sin go hondúil. Ag chur siar bhuaig an líróil caite ach nío siad den méidir breise. Ahrú eile sa. So ahrú an sa tá Finbar Macaine a bhí ciún glóir sa chluthe imón bárca bhí ceair Stefán ó Heiris neartamáintear eiles ar an déobh lína agus bainteach le club Naomh Pádraig Ármhach agus tagann sesin chachan párca. Tá dáhí agus dónal ar an déobh lína chumá Tráchtaire na neomh. Arva Tráchtaire ríist. Tristan a ráich an chur fóríd aige an muí nimethe so chun sé trasna ach tógann sé na morca céimeann an ar dhéanaan sé. Cían ó bóchan is. An captain tréis job maithe dhéanamh agus é brúch an ceang Tráchtaire an cúlbára Alan Dignam chumá agus cha sé géir gatainna bhrúch an ceang in isis. Selbh ní roiid an sa ag déag lán McKionnan. Níl pointe ag lán fós Tráchtaire na neomh. sé lera cool beidir Jamie Cross ar líróid chur siar níos go dtí a Rónán. Rónán faoi bhrú. Déanta go maithe Rónán, go má teige. Brá fíoch for an bhar seo. Ahrú eile,
Tráchtaire ahrún sa da an Cavan iwwer a hocht gemacht. Ciarán mac Pádraig agus Brian McAtee Tráchtaire. Well, Ciarán Brady, Ciarán mac a Pádraig, bhí sé ciún in jobh countess na himróí is fear níomháin den iirseach a chunta an Cavan. A tacht an bar fi sé ciún in jobh, hí nárt dentige obair na gapar stigad ar parca de gnách fan sé cúpla pointe chomá. Fi sé ciún glóir in jobh. Ná rír an chuigedéag I gimmert go húntacht Ármhach. Ó, fi sésan is! Ó, seansan is! Blokáil a síosach fós a stig! Tá sé dalamacht an tahad a chuig ach sábháil denta cían ó hára. Leis a gos! Denta go maithe géach. Ná rír I capád an chiad denúmad beag deis in ag deis ó scór cúlan sa ag Naomh Pádraig ag Baile Mhuilinn. Alan Dignam treéis tachan ceanchan an count seo hógan rá ceann chur fórí aige beidir landála sé an count seo isteach sa bhosca sin a há dhéanamh aige ceann mór áir stig cé há stig níl an culpáir éime thar ceannach bristeach agus bristeach go hanahá do Thomas Partington agus genta go má fuite aige hiríis tá náirt spás ní réon chulbáir siarach a tá lán coolí ann so ní bheith deis ann de chul topic be go raibh bhfuilú sios begáín ha fearránna de sémas gré hána isteach túsa tarin lechtris an líróide áil chur siar aige go dtí Ciarán Stanley an líróid fuite Fu hÉireann sa agus tólam Seán Craobh ha bante le Seán Craobh ach níl buirte go fóil ha buirte is ag an captain Cian ó Buachalla tá pointe bháin cool a tastáil bhuahan is ha gachtainna tachan ceangan is lads ha mai ráibh seach tríd lábha sé ó dála an son ní róid isteach an sa tí rónánach ní ebró sé de rónán a ríist Count sin imethe fóríd chur mí sios sin mar ceann fóríd agus ní pás de gang chutha fóríd an son an is ag Baile an Mhuilinn sin difriíocht Tráchtaire de buinte ag fóríd ag fhéiceáil rá ceann fóríd de fir an Cavan Tá méidí sé an trasnáin pedí sé chó scóir Tin an cmórta seo siardí ráhíle sa héan credin an ná cred rih sin hí an count sin siar a há nach ní raibh count Sóisir out dí ráhíle sa héan agus an chiad bhuaiteoir ngáhíle sa héan hána siad ón Cavan sin dromghóin éire óg ón Cavan a bhuaig eis sin ngáhíle sa héan so te sean an is ha míid fós loch go bhrála maitrin an Cavan a bhóchan ríist ha náirt ama ó Naomh sin go dtí Naomh seo ó hebh Kildare rá drám treéis sé bhóchan dramháin tá cháhíide ar neis ngáhíide sa cehardéag a bhuaig an óiarna sin ar nearnach ó chun de Kildare a bhuaig an chamórtas. Ha míad loch fós, ní féidir caiin faoin na statisticí sin fós, ha cléthe fós in immert agus Pádraig ó donna chu, ne sé leh ní roiide dimmer Pádraig go má go dtí seo faointe fuitige siúd ó soch brá tug an son ag rónán ó sé a sé brá láid an fear sin. Dochar casa fear mór ar an ihir sin kick séir bronta in aig féiceáil dar an uair sin agus beag Arva brásásta sin an cléthe bhuiilú sios písín eile beáín eile a bhaid siad chun tosa go mór agus creidir an ná cred an bua is lua bhí acu am líana a bhód ar gacha le cléthe gan áras chun buas lua bhí acu ná dír ceir foiite sna cléthe eile bhí ar bóchant le 1 fointe éag, 6 fointe éag, 5 fointe éag well an tá an son Alan Dignam lads fi sé géir dorn a hart an níróid ach og sé dorn forhór an éir an son ach denta go maith ag faoi éire chorach an ceang aige agus bailú ag Arva an so mar bhí mar an son tá jobúntaach genta ag fear an Cavan im líana I bhd chun tosa gur na clubbanna sa Cavan agus fiú an tefmud an Cavan bhí omíocht géir acu in anna chuid is na cléí bhí bailile bhí cigéin buaiteoirí roiide bu amach an ag an drám sin bu amach an ag lis na scethe ó ar manach chumá gan áras fuair na máíocht acu agus bu amach agus bu amán san cléthe ceannis ála chumá so siad brábal a buhant gohéasca agus is léir go bhfuil an job sin a dhéanamh chu Tráchtaire in jobharíis céile ach cuimhín macbú sé ar istigh le pointe eile Tráchtaire 7 pointe inis fuite
ag fear chun tosig agus neart idir na fórin in isis. Na buinte. 3 chúla tastáil go géireach. Seanna Jochar Chossantóirí. Nes na Chossantóirí sin hacha mar bhí mar dír ceir cúil in isis scóráilta in ag fear na Cavan im Líana agus an bhíonn chaite. Ahrú Ellen so, Ármhach. Corta buí fuite stóram, ag Craobh. Cha sé bhuaig an líróid ní slótha. Agus rud eile denta gan son, so corta buí fuite faoiéire ag Craobh. Job má denta go fear mór Tráchtaire na Naomh. An tahrú sin. So, if you're Nigeg, Polo Flanagan the Tráchtaire Ármhach agus bara ó Donile a tacht den borg rá fointe fuite ag bara Tráchtaire in Naomh hí dír ceir fointe idir na fóin ag pointe bhá an tháinig barach an ceang rá fointe óntach fuite ge. Beg rá nuam den is fá go going agus deisina is cool an fear atá cool fuite ag Polo Flanagan dír ó mo a barg a fearóg le cool éasca fuite ge agus an áíre críochan is lecle an le in Naomh got é mar impact sub mar hÉireann go hóntach denta ag Polo Flanagan hí spás fuite ge níor bhéin denna go fóliach agus é tóga go maithige. Rónán fósa gimmert an Pagani Nargi Bargin so. Lana míidir raig péiscadé. Ná riire an clé a háirtá an líróid Baile ag Arva. Bhí stamp beag an son denta ag Rónán ó sé a cha gachtain eile fichant ar a glithe. Tuca míad tríd Seán Macába. Fuirtigh Stifán ó Heilis, fearrán a deile, an na firrán a tris. A job má hhéanna Tráchtaire, Dylan McGear, tach an ceang bhfuil cool eile, tach ó droch frabban son de fólo casada. A brú maite go Tráchtaire in isis. Tá, kick amach, tugam míad brisin so, tá Tomás Parton sias a ríist. Tomás a trídan so dír a fóing sa bhosca. Bhí cangil together Rónán ó sé. Bhín bert spruch as a chéile agus is tólam ha seansáin in is a chóirdig méid cártan sa brontaigh Rónán ó sé nadidir a bhach svéach. Bhí cosfág is stigar, bhí stampín beag, curtha isteach an asnacha Tomás an son, so Rónán imime hón barc. Ja. Sin é. Ní sé dró hástan is. Cárta dó fuite an cool báir a chumá, so an digna imime hón barc ní le ránú mat fáca, but sure tá deire leis a gluthe. Is léir gohfuil mí áirithe Tráchtaire in Naomh le cúprád an taló le cúprád eileach an áiríre an Ármhach a bhad níos fearr ná hiad a Tráchtaire in Naomh ach nuair is smaoiníonn tú an nollag agus an abhlíonn agus mí bechóir sir ó hógan Somália há tú tréná leat a Seanna Jochar é seo hógant Tráchtaire in Naomh ach péisce é Seán Lonergan tréis job má dhéanamh agus an fearr an déimhlína Tráchtaire in Naomh agus sin deir le sin. Róig Tomás níos nar sé réig chun job denta go Tráchtaire in Naomh. Gan éon áras. Séasúir den chiad scá ag na leid seo ó Kildare imlíonna caffar rá job úntach denta go agus iad bócach ag gluthe canislein rud olmhór dóibh. Héana ná ag héana seachtain ag Glide Rangers ar an tríú lá. Iad a tréná leo ó sin míad a trénáil denta go. Iad fíor dhéimach gan áras Tráchtaire in Naomh. Ach seans maith go an idir bheánach an bhíonn chaite. Yo tíim iad chusósa síos idir bheánach agus Sóisir thar na blianta agus iad brásás bheith in idir bheánach i Kildare agus idir bheánach bóirte go. Cúpla bliana ó hinna chumá. So brábhat an dulchan ceang dhéanamh ach caffar á Tráchtaire in Naomh. Is le fuireann Cavan Tráchtaire in Naomh. Tá job úntach denta go ní bháin na lads a cheapá bheith go má mar Pádraig Mhuilinn agus na himróirí idir chunta mar Ciarán mac Pádraig chumá bhí ó ihar a héang dí ihar a cóideag díreach go hóntach Tráchtaire in Naomh. Beg cían ó thara díbách in éag an cúil sin a ágan isteach
ach an áíre a jobúntaach genta get Tráchtaire bhí kicking amach in chiad scoige agus mar bhí mar an lína cool sin de Ármhach beagnach dóiente iad a bhrisise síos sémas ó muiris an fear fós ihe ceang de Ciara is tólam tanna bhí ar man hí anna hiún ihe sin chud me bhí crackma ach ní rah deoch alcólaigh duine có agus é sin na taispáint go mór am chun son. Bei si de géir é seo bhócha amach iad a tanúla park an chrócaigh díreach 8 láhhaing an 4 lá déag de angar be míad na beo gan ára second glithe sin ag lehuair a tréis a hÉireann. Tá fearrána de seachan son de Baile an Mhuilinn sin Ian McGarrett is stig sa chúl dómh siúd chuir amach aige go dtí cólín ó séh ach pointe nó cúil go háling dómh neomh an obair genta ní dólam go raibh bhfuil an scór chlár sin Rochráing a gomprad le cad a bhí ann sin deir sin gluthe an adóg séte ag Seán Larnagan an sá I barc na Dúnta I gcónta na hIarmhí Tráchtaire beg na féir ó chunta an Cavan agus an próiste is smaoinemh an lá seo go fad an lá ach lá níos mó a tachtdómh siúd ag an díreach 8 lá an 4 lá déag de angar ag a lehuair tréise trí beg na leid seo a dul os na Dúnta go dtí parc an chrócaigh. Céimheh in an aig nílas a gom go fóil há cléthe le críoch nó fós idir lethar dáin má céil há sé ar an canéad eile má bhmh dultí sin inis agus listóil MD bhí listóil I bhadachan ceang an son sa chiad lech ach beg le feiscint chunas nairóig lo sa dara lech. So sin é bhhaing a cháirde cléthe úntaach an sá bhí sé omíoch chamáráileh agus denú a dimethe instant dairlach le cúil a tacht a hit sé tríd lábh cían ó Hara ach marach sin ó túsan cléthe neh Pádraig in áireach an ceang clás difriúil bert ón chunta gimmert leo agus na lads eile cho láidir le héanrad. Cuimhín mac bú sé beidir lécht na himmarthe Tráchtaire in jobh le 7 pointe ag a fear a lán tosaí. Pádraig muiris le cúil agus pointe chomá agus Seán Macába le 3 pointe. Sárjab denta go siúd agus sárjab denta stig a Lord Park ag Ciarán agus Tristan gan áras. Baile an Mhuilinn hí ar láidir go leor dhéon Alan dignam maithas sa chiad lech pointe fuite ag an cúil bar a Tráchtaire na jobh an captain Cían Bóchaile den bhana róthir an is a rís Sóisir na parca nuair a bhí rudí anna jochar ortha cuimhín ó brin na 2 pointe a crothóir ó Siarán de pointe bháin agus thós chun tosaigh 2 pointe den chiad scó ag Pádraig ó Donachú sa chiad lech ach in áiríre Bhaintear na Cavan a go mór chun tosaigh ar bhaintear Kildare. So sin é mar a ágamid é a cháirde go dtí an tachtain seóing péisce é cíisih an iarn seo a ríist iad bócach Tráchtaire iad bócach an ngach ile cléthe imbliana nadidir an stoppig éonrad iad bíling an dana seóing ag a lehuair tréise trí do chluithe canis Sóisir Peile na hÉireann AIB go dtí sin a cháirde ó chunta na hIarmhí. Slán agus beannacht. Siar Líróid in is agus sunk fuite ná céannig Seán Macába. Seán de spás annach chuid spás fuite ag Seán agus an chiad deis fuite ag fér. Breor de Gallan agus Craing capam, scór úntaach an son ó chulbáire. Sele fuite in is ag